Inilah bacaan tasbihnya malaikat agar rezeki mengalir deras. Yang sudah subscribe dan like video ini, semoga rezekinya lancar. Dalam kitab Ihya Ulumuddin karya Imam Al-Ghazali dikisahkan, suatu hari seseorang mendatangi Rasulullah dan berkata kepada beliau, "Wahai Rasulullah, dunia telah berpaling dariku dan aku hanya memiliki sedikit harta." Kemudian Rasulullah bertanya kepadanya, "Di mana engkau berada saat makhluk lain yang diciptakan Allah bertasbih memujinya?" Dan karena itu mereka diberi rezeki. Kemudian orang tersebut bertanya, "Apa bacaan yang engkau maksud wahai Rasulullah?" Rasul pun menjawab, yaitu bacaan Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Bacalah 100 kali di waktu antara terbit fajar hingga salat subuh, maka dunia akan tunduk